To jest Polski Codziennie, strona z podcastami i wideo do nauki języka polskiego. Ucz się z nami polskiego autentycznego, przyjemnie i bez stresu. Cześć, dzień dobry. Witaj na Polski Codziennie. Wczoraj przyszła do mnie zdenerwowana sąsiadka. Jej 19-letnia córka zaprosiła do domu chłopaka. Rzecz zupełnie naturalna, prawda? Dziewczyna, rodzice, dom, chłopak. I wszystko byłoby w porządku dla mojej sąsiadki, gdyby nie to, że ten chłopak ma ponad 40 lat, długą brodę i pali fajkę. I co powiedziała twoja córka? Zapytałam. Powiedziała, że lubi dojrzałych mężczyzn, powiedziała zdenerwowana moja sąsiadka. No cóż, moja droga, powiedziałam. Są gusta i guściki. Trudno z tym dyskutować, jest dorosła. A ponieważ tak właśnie powiedziałam, postanowiłam dzisiaj wyjaśnić Wam to polskie powiedzenie, którego używamy. Są gusta i guściki. Zapraszam. Na początku dziękuję i gratuluję wszystkim naszym członkom klubu Polski Codziennie, który dostępny jest na platformie Patreon. Jeśli macie ochotę, również możecie zostać członkami naszego klubu Polski Codziennie poprzez platformę Patreon. Możecie korzystać z materiałów dostępnych na platformie Patreon, które zostały przygotowane do każdego podcastu i do każdego wideo. Przypomnę tylko, że są to takie materiały jak transkrypcja w formacie PDF, audio w formacie MP3, wyjaśnienie trudnych słów w formacie audio do słuchania i w formacie PDF do czytania, aplikacja do nauki wymowy języka polskiego, quiz, który sprawdzi Twój stopień zrozumienia wideo lub podcastu, dyktando w wersji MP3 oraz w wersji PDF i fiszki do nauki języka polskiego. To jest dużo rzeczy dodatkowych, przygotowanych do każdego materiału. Warto z nich korzystać, aby uczyć się języka lepiej i szybciej. Jeśli chcecie mieć dostęp do tych materiałów, dołączcie do klubu Polski Codziennie. Zapraszam Was serdecznie. Link do klubu znajdziecie w opisie poniżej. To pierwszy link do tego wideo. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu, a jest nim powiedzenie są gusta i guściki. Jak zwykle najpierw wytłumaczę, wyjaśnię znaczenie dosłowne słów, które tworzą to powiedzenie, a potem powiem, co mamy na myśli, gdy tak mówimy. Słowo są. Są to trzecia osoba liczby mnogiej czasownika być. Pamiętacie, ja jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest, my jesteśmy, wy jesteście, oni, one są. Gust to słowo, któremu poświęcę więcej uwagi. Gust to jest liczba pojedyncza. Gust to obecnie poczucie piękna, harmonii, elegancji. Mówi się, że ktoś ma gust albo ma dobry gust. Jeśli ktoś ma gust, to kupuje dobre, eleganckie rzeczy. Możemy powiedzieć o takich rzeczach gustowne rzeczy. Możesz powiedzieć o kimś. Maria jest zawsze dobrze ubrana. Ona ma dobry gust. Albo Piotr kupił elegancki garnitur. On zawsze kupuje eleganckie rzeczy. Ma dobry gust. Dawniej słowa gust używało się mówiąc o zamiłowaniu do czegoś lub gdy ktoś miał ochotę na coś, gdy się komuś coś podobało.
Liczba mnoga słowa gust to gusty lub poważniej, jak widzimy w naszym powiedzeniu, gusta właśnie. Guściki to inaczej małe gusty, małe gusta. Guścik to zdrobnienie słowa gust. W języku polskim używamy dużo zdrobnień. Według słownika PWN zdrobnienie to wyraz pochodny oznaczający przedmiot mniejszy od przedmiotu podstawowego dla tego wyrazu. Czyli na przykład jest dom i jest mniejszy domek. Jest kanapka i mniejsza kanapeczka. Jest herbata i herbatka. Zdrobnienie może także wyrażać pozytywne nastawienie uczuciowe osoby, która coś mówi. Na przykład powiemy synek zamiast syn, córeczka zamiast córka, mamusia zamiast mama, tatuś zamiast tata, etc. Tak więc guściki to zdrobnienie słowa gusty lub gusta. Teraz wytłumaczę, co oznacza to powiedzenie. Są gusta i guściki. Najkrócej mówiąc, oznacza to, że każdemu podoba się coś innego. Każdy lubi coś innego. Proste, prawda? Każdy z nas lubi coś innego. Ja na przykład jem awokado z solą i pieprzem, a moja koleżanka w Brazylii je awokado z cukrem. A jak to tłumaczy pan profesor Bralczyk? Tłumaczy oczywiście z humorem. Posłuchajcie. O gustach nie powinno się dyskutować, a gdy to nie gusty, lecz gusta, to już całkiem nie można. Z kolei guściki to coś znacznie mniej niż gusty. To zdrobnienie dopuszcza ich lekceważenie. O takich guścikach też się nie dyskutuje, ale to dlatego, że nie warto. Ale są i jedne, i drugie. I tu nie chodzi o to, że są poważne i mniej poważne, nawet i nie o to, że jedni mają gusta, a inni guściki. Raczej o to, że wolno nam mieć i te i mogą się one różnić między sobą. Tak więc wiemy, że istnieją różnice między tym, co lubimy i należy te różnice szanować, bo każdy z nas lubi coś innego i coś, co lubi nasz mąż, czy żona, czy kolega, wcale nie jest gorsze od tego, co my lubimy. Teraz jakieś przykłady. Przykład numer 1. Byłeś w kinie, na przykład na nowym filmie Almodóvara. Bardzo Ci się ten film podobał i opowiadasz o nim w pracy. Koleżanka słucha i mówi zdziwiona. O, a ja czytałam recenzję jakiegoś krytyka filmowego, który mówił, że film jest beznadziejny. Odpowiadasz wtedy, wiesz, są gusta i guściki. Jemu film się nie podobał, mnie się podobał. Najlepiej idź do kina i oceń sama ten film. Przykład numer 2. Masz imprezę integracyjną w pracy. Wszyscy umawiacie się wieczorem w klubie na drinka. Większość ludzi przychodzi w tych ubraniach, w których byli w biurze. Ktoś zmienił t-shirta, ktoś założył dżinsy. Jedna z koleżanek przychodzi w sukience koktajlowej. Sukienka jest krótka i ma duży dekolt. Inna koleżanka mówi, jak ona wygląda, jaka brzydka sukienka. I ktoś jej odpowiada, daj spokój, są gusta i guściki. Nie każdemu musi się podobać. Dla mnie wygląda super. I ostatni przykład. Twoja siostra kupiła nową kanapę. Zaprasza Cię do siebie, żeby się pochwalić kanapą. Spodziewasz się czegoś naprawdę ekstra. Super. Tymczasem widzisz kanapę, której sam nigdy byś nie kupił. Tapicerka ma motyw kwiatowy, kanapa mocno rzuca się w oczy. Na pytanie, jak Ci się podoba, mówisz szczerze. Jak dla mnie trochę ekstrawagancka, ale są gusta i guściki, z gustami się nie dyskutuje. Najważniejsze, że Tobie się podoba. Mam nadzieję, że zrozumieliście sens tego powiedzenia, są gusta i guściki i że będziecie umieli zastosować je w praktyce. Słowa gusta
bardziej może nawet słowo guściki, to nie są łatwe słowa. Na platformie Patreon jest dostępna aplikacja do nauki wymowy. Możecie tam posłuchać każdego słowa z dzisiejszego podcastu osobno i możecie powtarzać je do skutku. Przypominam, że link do klubu Polski Codziennie to pierwszy link w opisie do wideo. Jestem ciekawa, czy w Waszych językach istnieje podobne powiedzenie, jak to polskie, które dzisiaj Wam przedstawiłam. Napiszcie koniecznie w komentarzach. Jeśli wideo Wam się podobało, polubcie je, subskrybujcie kanał Polski Codziennie i udostępnijcie wideo, jeśli ktoś z grona Waszych znajomych uczy się polskiego. Życzę Wam wspaniałego dnia. Buziaki. Cześć!